Ngerti-ngerti kau. Gerak. Bisa. Oyong. Sing adi mangka. Saya ngolah ketua pemuda. Kaka uling sekian tahun berarti ketua pemuda. Maksudné kéngkén né? Ada sentimen jak kaka. Pang tawang kaka. Pang sing pocol nguruk. Cek, cek. Ah. Kaka itu pemimpin. Ditu ngecak kaka yang mimpin. Anda tuh harus ngerti gitu. Kaka dadi bos né. Pakaian baru. Ijo pengalian saya sugih kaka jadi. Cuk, cuk. Tepak kenang gitu. Yén kaka ngikut tepak kenang gitu. Bedek basang sangsuk. Cuk, cuk. sing mandum banyak. Kaka menawang len tuni len jam 6.30 tekan gua burin nunas kéto. Ia magamel sing maan nyemak gaé, ia sing sépang nyemak anu. Nyemak ingka lah kotor. Yén bang nasi semalu belon. Kéné kaka demen, ah. Adi siap, kéné. Boleh pemimpin naik. Woi. Kaka pemimpin né, kan? Macem-macem. Tuk, tuk. Woi. Nyentuh. Nyentuh. Cek, cek. Lu sing ngecek. Woi. Ini kanggoang pican ya. Kalau bin cepok sing nyak kau tunas icang kaka bin cepok. Sik, sik. Lemu brengsek. Kaka sak, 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 sak. Yumi menjepok. Cek, cek. Berat, cek. Pang sing pocol muruk. Wuh. Misi gladi bersih, misi gladi kotor lo kotor. Kalau diajak magaé sing bagat-bagat pernah ngicong gitu. Bang, yang isiang botol si malu lo kotor. Nah, kaka demen misi. Wuh. Saluk udang ujan. Halo, bro, saluk udang, eh. Yén nyak kéné kaka demen gitu. Mantap, bro. Ya. Mantap. Kaka inang sugih jani dini di balang. Kaka dang liung lapis kemasan jani. Apa bin tanggal 14 nih? Makita kén pipis. Yén makita kén pipis, mai. Tinggal dik, masih ngal ujan. Mai dah. Mai, makita kén pipis. Ini meriring. Nih. Nih. Ah. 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 Kéngkén né. Adi bangun. Kaka kan ini kéngkén. Macem-macem. Liu ja kaka ngaba pipis, tenang aja. Ini ada nih. Ini ada nih. Hah? Keras nih. Ini ada nih. Wah, tok. Wih, mundur, mundur. Ulung bencik jemak naik gitu. Mani ada nang beliang sosis. Nyén bin makita ka ditu. Kaka sugih, jani kaka sugih, jani kaka sugih. Ah. Nah. Ah. Oyong. Eh, jakonya ya bisa kau. Kangwang, wak muntu, wak dikit. Kéngkén males-males ngujang. Kaka berpikir. Ngut. Ngut, ngut, ngut. Ngut. Bangun baju. Bangun baju, ngut. Masa déwék, cek. Bangun. Ujan malas aja, ngut. Aduh. Ngalih, ngut. Ah, apa tu? Wis kaka betelah, sing apa-apa kaka. Bangun! Ang agem ci, Ngut. Agem ci mapajang kaka sing ada majang apa né kéné. Adi ci mapajang. Mélem sing nawang, mélem asal nak bagus. Kaka bos dini kéné. Asal nak bagus, pesu pasti lama, mélem. Oyong ibu kéné. Oyong. Sing cara mélem gerak-gerak, kén mélem kalau sing ada apa. Jangan Anda banyak bicara. Kaka kudang pipis, betelah malu kén nik-nik ini gitu. Pipis kudang-kudangan. Dua kali, dua kali. Ah, sakit kok. Kaka sugih jani ngut. Maksud beli mélem ngutang-ngutang pipis, ngurang pipis ini kéngkén maksud beli mélem. Kaka madana pang majiri, kaka sugih kan? Madana. Hei. Sing ada tujuan tertentu. Sing ada. Nah, yén banyak itu setuju, jangan dia tujuan mélem. Kéwala yén mélem ngurang ngutang-ngutang pipis, mélem nguyang pipis, ada tujuan tertentu mélem cang sing cocok. Tuun banci, tuun banci, tuun banci. Banget sen cang ini mara sen cang sun apa ngembang saput. Sing pedalem ci kata, Ngun. Hah? Tuun. Tuun. di gumi Balang, eh. Eh. Kakak inan sugih jadi. Inan sugih. Ai, itu kakak, banyak bayah ya. Ba beneh Melem di gumi Balang inan sugih ké. Gila mayah gaji dikit. Macem-macem ada. Ah, apa sama ada tuh? Man, man, man. Hai. Pang maciri kakak. Kakak inan sugih. Kejengah, kejengah saja. Maksud di Melem ini ke kengkian? Ci dori ngut. Hah? Ci dori. Kakak sing malu. Ah, cang ja dori, cang maciri kakak. Cang nak nurut kan? Eh. Melem bakal kenal dini di Balangan. Kori iya nabo kéné pajang kori apa katé? Sing kori. Nih kan mulu sing ada nak manin. Mato sing ngap wong gondo néné. Ini orang gitu. Hah? Kakak orang gitu. Man. Macem-macem sih. Picang lah, picang. Biasa aku, Mas. Kudang botol barak naik oyot Melem. Biasa aku. Nah, ngakat uyak Melem, eh. Biasa aku. Biasa aku. Hah? Hah? Biasa aku, Mut. Yo, yo, bagian bangkaku itu nomor satu, yo. Ya, biasa kakak, kaku, yang penting kakak nyak madana gitu. Madana, Melem. Madana, dana, kakak pipis angon kakak. Men. Tu nyiriang kesugihan kakak ni. Men nak mula madana-dana, nak mula pipis, yang madana-dana, apa menang nak mula pipis angon. Itu benar. Benar. Macam je. Nih. Borin cang Melem. Apa borin sih? Bebedekan ngesok, iya, putih. Iya, putih tuh harus tiap hari kita minum gitu. Tiap hari. Tuh kebutuhan hidup ada. Tiap hari minum. Kebutuhan hidup ada, nih. Yo. Yang bas lebihan, Melem. Apa sok Melem, apa inem Melem, apa ajang Melem bas lebihan nak ngeranang di basang kan awak Melem. Ngeranang di basang. Ngeranang. Agem tu. Apa lebihan di gumi nak ngeranang. Lebihan bagus cara cang nak ngeranang masih. Lebihan bagus. Tijan bagus. Iya. Iya. Yé, beli Melem sing nawang, Melem. Kuda cang di Balangan suba. Ngelah. Apa cing lah? Hah? Apa cing lah? Maksud beli Melem, ah? Kuda di Balangan, kuda cing lah. Kuda, mun beli Melem nawang kuda. Apa? Kuda lah. Apa cing lah? Yé. Tetagon ke konyang, demen ajak cang Pandawa Melem, ah. Konyang nggak demen ajak. Apané mirip demen kén ci? Bungut lantang, mata sipit. Apané demen? Bagus, cai demen Melem. Ida udah nak demen kén bungut lantang cai. Yén kaka lén kaka. Melem sing nawang. Melem orang cang bungut lantang, yan bungut cangé man kanti nyeluh nyen. Jak ketelun sing sadar-sadar. Akam ci, apa kau seluh ci, nyuh seluh ci. Macem-macem Melem, sing nawang Melem dia. Engkén ya? Né nyela né. Cén. Tu mara negak. Mara negak. Oh, tu Putu Fitri ya dah. Ya awak ci. Bah. Yén Melem sing percaya nang dakuanan. Ya kaka nak ini kaka sing penting kan kan. Men Melem ngetarang aro. Ya kaka nak beli. Halo, Putu Fitri. Kem ci. Nggih. Fitra, Fitri. Man. Hut. Pang sing liu kaka moto ajak ci. Man, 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 nyat Melem aja ni. Pamekasné atuh né lantas kaka ajak cai dini. Tuh, ané sandang raos jani Melem. Dah sedang lagi. Man, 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 ada né lantas dini di. Dini lantas ada né di Siwaloka. Ngiring sapamargan Ida Sugra Pakulun Ida Betara Siwa sing itu Melem. Nidani lantas pamekasné lakar ngadak madan paseban. Nah. Saluirné to sakondéné ngadang paseban, apa mawinan ngadang paseban? Apa mawinan? Nah. Sing tawang ci. Man, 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 man. Tawang ci, Bang. Man kok yang ngadang paseban jani. Apa mawinan ngadang paseban? Ini lantas sing ada ya. Nah, Ida Betara Siwa sungkan kocap Melem. Sungkan. Betara bisa sungkan. Nah. Engkéné yang cara Melem, Melem ngraos Betara bisa sungkan. Kaka berpikir gitu. Betara bisa sungkan gitu. Saling manusia. Saling manusia. Ni jani pang sing cara kuping liwat aja, Bud. Bener. Jani lan pada dadap. Yén cang sih berpikir kéné, apa ja mawinan Ida Betara Siwa sungkan? Apa ja ngrana gitu. Apa mirip ngrana? Disubané to, disungkan to, yén cara jani patut ngalih dokter. Ngalih obat. Di Siwaloka sing ada dokter gitu. Sing ada dokter? Sing ada. Man? Jani né antos. Keputusan baru mengkingkin mirip di paseban. Cara raos Melem malu. Pang sing cara kuping liwat tanduk. Pang tawang jani kingkin juk pakibeh di paseban. Né jani lan pada gigi tutup pada lan kacung. Nah, ya, begitu kan. Mapan bener dadi bareng ngantas ini. Betul. Melem jalan malu cang, Melem adi. Oh, kaka malu dong. Mun swadarma cang dadi cerik, mula cang tuh kan kelik. Ya gitu lah, tutup jalan kaki itu. Ya. Ya. Tutup, tutup, tutup. Nah, salah. Né jani penuh dadi bareng, penuh jani ngapus sesukan bener dadi bareng, dini lakar ngelar paseban. Parek ané madan parek setata buakin linggih kita. Yuh. Ini mirip suba nepet panumaya, Melem. Ya. Jani kal watek ing déwata, jani kal tedun. Wow, parum gitu. Lakar ngunduk né yén kasareng kaka. Yén ada lantas wicara pukul jani cara munyin cara. Yén jani lan pada pilihan, nak jani para déwata, wé. Yan begitu lan pada para alih penguasa Mélem. Iya.